Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Телелъэмыж нэтыным нэтыным фыкъыдогъэблагъэр. Ныщхьэбэ хэкум докӏуэ иджыри зэ. Адыгэ къэгъэщӏакӏуэ цӏэрыӏуэхэм Хьэлилэ Миланэ и гъусэу мы интервьюм ныщхьэбэ тетхыну ди мурадщ. Аращи, мы нэтыным занщӏэу эфиркэ щыдогъэкӏуэкӏ, фызэрыщӏэмщи, упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ, мыбдей къэфтхи, ди хьэщӏэ лъапӏэм тхьэмджэм къыднэдгъэсынщ. Нтӏанэ, нтӏэ лъэмыжым дытеувэнщ тхьэмджэм, Налшык къалэм докӏуэ. Миланэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Си гуапэ. Тхьэр зыпхуэхъу, ӏейуэ ди гуапэ хъуащ ныщхьэбэ мо ди нэтыныр зэрытщӏынум щхьэкэ фи гъусэу мы интервьюр зэрытетхынум ди гуапэщ ӏейуэ куэду. Тхьэр зыпхуэхъу, зэман зэрыуиӏэм щхьэкэ ари гуфӏэгъуэщ, упсэу. Нтӏэ, Миланэ, япэрейуэ, япэрауэ, уи биографием теухуауэ тщӏэну дыхуейт, дэнэ ущыщ лъэпкъым хэт? Сэ сыкъыщалъхуа къуажэр Дзэлыкъуэ къуажэ, Налшыч седжэ еджапӏэ сыкъакӏуэри, еджапӏэри къыщызухри мыбдеж сыкъэнэжа. Си лэжьапӏэри, си ныбжьэгъугъи, унагъуи мыбдеж сыздихьар Хьэлилэхэ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, уэ уи гъащӏэр Налшык къалэм ущыпсэуакъым, ара зэрыжыпӏам хуэдэу? Хьэуэ, хьэуэ, илъэс ебгъуанэ классым сыкъыщӏэкӏри, си анэм сыкъыщӏишри, Мыбы еджапӏэ сыкъэкӏуа, абы лъандэрэ мыбы сыщыӏэщ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, уэри еджапӏэм ущеджам щыгъуэ сыт хуэдэ жыпхъэхэм, жыпӏэмэ джыпхъэхэм, темэхэм уигу ирихьауэ щытауэ пӏэрэ? Еджапӏэми? Нтӏэ. Темэхэр Апхуэдэу жысӏэфынукъым, сэ жысӏэфынур цӏыху сызэрихьэлӏахэр, егъэджакӏуэу сызыпэщӏэхуа нобэ схузэфӏэкӏыр, нобэ сщӏыр схузэфӏэкӏыр я зи сэбэп псори апщыгъуэ егъэджакӏуэ сызыпэщӏэхуахэр ар Мэзло Эдуард, Жэмыхъуэ Заур, Ларисэ Абаевэ, Абай сщӏэм адыгэбзэкӏэ и унэцӏэр нэхъ пэжу зэрыжысӏэну. Япэу нэхъ сигу къэкӏыжхэр аращ. Ахэм куэду куэду щӏэныгъэ къызбгъэдалъхьащ, си дуней еплъыкӏэри куэду ухуа зэрыхъуар абыхэм садэлажьэурэ. Си унагъуэ етӏуанэ хуэдэу хъуащ колледжым си егъэджакӏуэхэм сабгъэдэтыхукӏэ, срагъэджэхукӏэ. Колледж дизайна, вот сыздыщӏэтӏысхьар колледж дизайнэт. Нтӏэ, ар еджапӏэм иужь, школым жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ. Дизайн колледжым ухыхьащ, ар Налшык къалэм щыӏэс. Нтӏанэ абы и нэужь КБГУ-м, мис къэрал университетым ухыхьащ, ара ӏэзагъэм декоративнэ и факультетым Нтӏэ, декоративное прикладное искусство, нтӏэ, жери университетым, ну, колледжым высшее образование къуитри, среднет къуитыр. Акӏэ высшее образование ухуейщ жиӏэу псоми жаӏэти. Сэрикӏи, ну, сыцӏынэт, дыкъыщӏэкӏауэ хъуар дыцӏынэт. Илъэсиплӏыр мащӏэӏейщ колледжым дызэреджамкӏэ, дызыхэта дунеймкӏэ илъэсиплӏыр мащӏэ. Дыкъыщӏэкӏа иужь иджыри дыцӏыну дызыхуейри, дыздэкӏуэну лъэныкъуэри къыдгурымыӏуэу дыщытти, куэдыр нэхъ гъунэгъуу университетым ДПИ декоративно-прикладной искусствэм дыщӏэтӏысхьэжауэ щыта. Абы гъущӏым, гъущӏым, пхъэм, ювелирное искусство жыхуиӏэм мыст егъэджакӏуэ лъэщхэри щыӏэт апщыгъуэ иджыри. Тӏэкӏу сехъулӏа. Япэ илъэситӏыр иджыри егъэджакӏуэ лъэщхэм садэлэжьэну къысхуихуат. Нтӏэ, апхуэдэу жыпӏэмэ, уи ӏэщӏагъэм теухуауэ уэ укъэгъэщакӏуэщ, сурэтыщӏщ. Дапхуэдэу мы ӏэщӏагъэр зыхэпхауэ щыта, къыпхэпхауэ щыта, яни еджапӏэм щрагъэджауэ щыта хьэмэрэ уэ уи гумкэ уигу ирихьауэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ ӏэщӏагъэм зэбгъэсэну ухуеяуэ щытауэ пӏэрэ? Сурэтыщӏ. Нтӏэ. Сэ школым иджыри сыщыщеджэм щыгъуэ сыт щыгъуи сытхэт, сабий хъуа таурыхъ сызэплъхэм къытестхыкӏт сэ сщӏэрэ, слъагъу сигу ирихьхэм къытестхыкӏт. Сыт щыгъуи зыгуэр кӏэлъымпӏэрэ карандашрэ сӏэщӏэлът. Классми плакат жыпӏэми, зыгуэр бгъэщӏэрэщӏэн хуей жыпӏэми, сыт щыгъуи а ӏуэхухэрат, а ӏуэхухэм сэрат зи пщэ къыдалъхьэри, езыр-езыру наӏуэ хъуащ ӏэщӏагъэ гуэр зэрызбгъэдэлъыр сурэт щӏыным теухуауэ. Абы ипкъ иткӏэ си анэм си насыпышхуэу куэд анэм, адэ-анэм ахъшэ къыздикӏымкӏэ ди сабийр щӏэдгъэтӏысхьэнущи, едгъэджэнущ жари, зыхуэмейхэм ягъакӏуэ. Сэ абыкӏэ си анэм упсэу жызоӏэ, сызыхуэщӏа хуэдэм сыщӏигъэтӏысхьа. А колледжым сыщӏэтӏысхьа иужь, абдейм дей сурэтыщӏ зиӏысри нэхъ къэсцӏыхуауэра, къапщтэу щытмэ, зыри къызгурымыӏуэу, зыри къызгурымыӏуэу сэ абы сызэрыкӏуар сысабий дыдэу. Сурэтыщӏ, дизайн, искусствэ, псалъэ зэхэзмыхахэр ӏэджэ япэу зэхэсхри, хуэм цӏыкӏурэ, хуэм цӏыкӏурэ нэхъ сыхыхьэм, нэхъ сыхыхьэм, нэхъ къызгурыӏуэу хъуауэра сызыхуейри, нэхъ Нэхъ си фӏэфӏри, нэхъ схузэфӏэкӏри, упщӏэр къапщтэу щытмэ, нтӏэ нобэ упщӏэращ сызэлэжьри. Колледжым упщӏэ лъэныкъуэкӏэ зы цӏыкӏу къызагъэджаӏым сэ. Сэ сыздыщӏэтӏысхьар лъэныкъуэр дизайн дыдэт, дизайн, график, мо адыгэ ӏэщӏагъэ, вообще адыгэ лъэпкъ ӏэщӏагъэхэм и лъэныкъуэкӏэ зыри апхуэдэ срагъэджэни хуейхэтэкъым, ауэ си егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэ нэхъапэм нэмыщӏ, егъэджэным нэмыщӏ, езыр-езырурэ куэд ялэжьу, куэд ящӏу апхуэдэти, зэгуэрым Мисс Ларисэ Абаевэ зи гугъу сщӏам упщӏэ ищӏу дэӏэпыкъуэгъу хуейти, сыбгъэдэувэщ абыми сыдэӏэпыкъуэну, сыдэлэжьэн щӏэздзэри, ищӏэм сеплъурэ апхуэдэурэ къэсцӏыхуащ мы технологиер вообще мис мы упщӏэ щӏыныр. Ауэ упщӏэм кууэ сыщыхыхьар университетым сыщӏэсу Третий, е третий курс, е четвертый курс точно иджыпсту Ещанэм. и пэжыпӏэр жысӏэфынукъым. Дызэдеджауэ хъыджэбзищ плӏы дызэхыхьэри, мыст Къаныкъуэ Заринэ сывдэӏэпыкъуну едвгъэгъажьэ проект Упщӏэ защӏэу жерикӏи, упщӏэ защӏэу щыту проект едвгъэгъажьэ жери, абы щхьэи, а зэманым щхьэи, абы щхьэи упсэу жызоӏэ. Апхуэдэу дауэ зэрыжысӏэнур? Апхуэдэ, апхуэдэу къыддэлэжьэну къызэрытхыхьам щыгъуэ, абы щыгъуэ. Мис абы щыгъуэ кууэ упщӏэм сыхыхьауэ щыта. Гурыӏуэщ. Фи мо биографием сеплъати, уи лэжьыгъэм и ӏэщӏагъэр архаизм жиӏэу теухуауэ зэрыщытыр, араӏэ? Ди гуапэ хъунут мо абым тепсэлъыхьмэ тӏэкӏу нэхъ кууэ. Сыт ар къикӏым? Архаизм? Нтӏэ. Ар хабзэжь, ара? Хабзэжьым теухуа жьы. Хьэуэ, мыдей мыдей архаизмыр, ну, къызэрызгурыӏуамкӏэ уи упщӏэр, си лэжьыгъэ упщӏэкӏэ сщӏа си лэжьыгъэхэм я гупсысэ жыпӏэураӏэ, я купщӏэ зи гугъу сщӏыр. Упщӏэ ӏуэхур езыр пасэрей дыдэ ӏэщӏагъэщ икӏи упщӏэ ӏуэхур нэхъыбэу зыбгъэдэлъар икӏи нобэ къыздэсым зыбгъэдэлъыр лъэпкъ, дауэ зэрыжысӏэнур, кочевые народы, ар адыгэ, кочевойр адыгэбзэкӏэ сщӏэкъым зэрыжысӏэнур. Кочевой сэ къызгурыӏуэфынум, ауэ лъэпкъхэм. Гъуэгу тет, гъуэгу тету сыт щыгъуи псэуа лъэпкъхэр. Гурыӏуащ. Киргизстан, Таджикистан, мо мыст Восток лъэныкъуэкӏэ. А нэхъыбэу мис зи унэ псэупӏэр упщӏэкӏэ къыфӏадзу, упщӏэкӏэ къагъэхуабэу, лъэгури тыншу зэщӏэпкъуэжу, узэрыс щӏыпӏэм уикӏыу нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей быухуэнумэ, тыншу зэкӏуэцӏыпхыжу, мис апхуэдэу. Дэ, сэ си гугъэмкӏэ адыгэм нэхъ ӏэщӏагъэ, адыгэ ӏэщӏагъэу нэхъ щытар икӏи нобэ къыздэсым хъумэжауэ щапхъэу арджэныращ. Упщӏэр щыгъыным хэтщ, ӏыхьэ-ӏыхьурэ, пычыгъуэ-пычыгъуэрэ, ауэ мыст, ну, срихьэлӏаӏым архивхэм, музейхэм срихьэлӏаӏым. Упщӏэр езыр лъэгум ибдзу е блыным фӏэбдзу упщӏэ ин адыгэм ейуэ, ну, сэ срихьэлӏэжаӏым, сымылъэгъуагъэнкӏэри хэтщ. Аращи, сурэтыщӏу, художникыу нобэ мы ӏэщӏагъэр къызощтэ технологие лъэныкъуэкӏэ. Ауэ гупсысэкӏэ сщӏы лэжьыгъэхэр, гупсысэ къэзгъэлъэгъуэну сызыхуейр тегъэщӏапӏэу къызощтэ ди тхыгъэхэр, ӏуэрыӏуатэ, таурыхъхэр. Аращи, япэу 2017 гъэм япэу утыку къислъхьа проект выставкэр Жыггуащэ и цӏэр. Нтӏэ. Абыми тепсэлъыхьыну дыхуейт, ауэ мо иджы абы ипэкӏэ зы видео кэщӏ тлъагъутэмэ, нтӏанэ абым жыг гуащэм жыпӏам проектым тепсэлъыхьынщ. Хъуна? Тэмэм. Нтӏэ, уи лэжьыгъэм и видео кӏэщӏ тлъэгъуащи, ар ди гуапэщ, мо процесс зэрыпщӏым хуэдэу кӏэщӏу кӏэщӏу щыӏэт, ауэ нэхъ къэтщӏэну тхуейт. Мы процесс жыпӏэмэ, адыгэбзэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэм дауэ щыбгъэкӏуэкӏурэ? Ар гугъу щыту пӏэрэ? Упщӏэ, упщӏэ щӏынри? Нтӏэ, нтӏэ, упщӏэ щӏыным. Тхьэ мытынш, гугъум къару куэд ехьыр, итӏанэ сэ си закъуэ сызэрылажьэр. Япэм гупу ящӏу щытамэ, упщӏэ псо. Нобэ сэ си закъуэ сызэрылажьэри, къарукӏэ гугъущ, ауэ Си фӏэфӏщ къару куэд гухэхъуэгъуэ куэд къыхызох. Сегъэгуфӏэ, сегъэгушхуэ. Нтӏэ, фӏы дыдэщ. Апхуэдэу гуп яни уигу ирихьмэ, нтӏэ, ар фӏы дыдэт. Гугъуми нэхъ мыст тынш мэхъу, ара? Нтӏэ. Зы дакъикъэкӏэ. Нтӏэ. Си зарядкэ. Нтӏэ, иджыпсту мыст ди хьэщӏэ лъапӏэхэм, ди нэтыным еплъхэм псоми сэлам етхыну тхуейт. Алим Кажматов, къэсуагъ, Кажмахов. Нтӏанэ фи махуэ Макъыр зэхэпхрэ иджыпсту? Тӏэ, ди нэтыным еплъхэм сэлам етхыну тхуейт. Алим Казмахов, фи махуэ фӏыуэ жиӏащ. Эркан Нэхъыфӏыжу. Эркан Ыстырк, сэлам алейкум. Алейкум сэлам, нарт хьэщӏэри фӏыкӏэ еблагъэу, еблэгъэну. Денак Мехмет Реза сэлам къыпхыжащ. Рамзи Алтук мыст зыгуэр итхащ къэмыгурыӏуэу, ауэ мыст нтӏанэ деплъынщ, ар тыркубзэкӏэ тхащи. Адкэ Оксана Кушхова фӏэхъус фызох. Си гуапэщ Миланэ фи телелъэмыжым къызэреблэгъам. Дэри ди гуапэщ. Сэри си гуапэ. Нтӏэ, адкэ Рамзи Алтук сэлам къытхуихыжащ, Реджаи Инук ари сэлам, Азиз Джылахьыдж, Ешар Джылахьыдж ари сэлам гуапэ итхащ. Псоми сэлам гуапэ фыдох. Ирол Герген ари Кэрэф мыст усакӏуэщ, усакӏуэкъым, хьэуэ, зы тхакӏуэщ, ари сэлам гуапэ удохыж. Хэт иджыри? Аращ, нтӏэ, иджыри мыст уи ӏэщӏагъэм теухуауэ моуэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Жыг гуащэм, жыг гуащэ проектым теухуауэ къытепсэлъыхьмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Жыг гуащэм теухуауэ, псом нэхъапэу нетӏэ зэрыжысӏауэ, университетым сыщӏэсу кууэ упщӏэ ӏуэхум сыщыхыхьар е третий, е четвертый курс къыздеджа хъыджэбзхэм и гъусэу выставкэшхуэ духуэщ абым икӏи Северный Кавказым Майкъуапи, Налшыч дей едгъажьэри Майкъуапэ, Владикавказ, дэнэ иджыри здэтшахэтэр. Зыкъомым къетшэкӏри, модэ Абхазиеми дыщыӏауэ тлъэгъуауэ щыта. Абы иужь щхьэж и лъэужькӏэ хэти нэхъапэ унагъуэ ихьа, сэ сщӏэрэ хэти адэкӏэ еджапӏэ пища. Илъэс бжыгъэ зыкъомкӏэ сэ къэзгъэувыӏа мы упщӏэ ӏуэхур. Итӏанэ унагъуэ сихьа иужь Мэзло Руслъан, ари куэдым фӏыуэ фоцӏыху, куэдым яцӏыху. Выставкэ зэкӏэлъпыту зыщыплӏ ищӏт Руслан. Икӏи къыкӏэлъыкӏуэр нэхъ лъэщу, адрей къыкӏэлъыкӏуэр нэхъ лъэщыжу мис апхуэдэурэ ищӏурэ сыкӏуэхукӏи си гур хигъахъуэти, ещанэ и выставкэра си гугъэж, унагъуи сису, ӏейуэ, ӏейуэ, ӏейуэ къыспкърыхьа сэрикӏи сылэжьэн щӏэздзэжыну, сэри зы проект ин сщӏыну ӏейуэ сехъуэпса. Схузэтрихьауэ къыщӏэкӏынт илъэс зыкъом щӏауэ творчествэ ӏуэхум кууэ сызэрыхэмытым щхьэи. Тездзэщ абыми, упщӏэмкӏи апщыгъуэ цӏыкӏуфэкӏухэр сщӏыт. Зэ уеӏусамэ, зэрыхыфӏэбдзэн, къызэромыщтэжынкӏэ ӏэмал щыӏэ иӏэкъым. Апхуэдизкӏэ цыр куэд пкърытщ, ӏэмал куэд къует узыӏэпешэр апхуэдизкӏэ упщӏэ щӏыным. Арати, абыкӏэ сызэрылэжьэнур быдэ дыдэу сщӏэуэ, ауэ гупсысэ, сыт хуэдэ гупсысэм сыхыхьэн жысӏэурэ куэд щӏауэ сигу ирихьт жыг гуащэм теухуауэ зы пычыгъуэ цӏыкӏу ӏуэрыӏуатэм хэту, ӏейуэ сигу ирихьу, мис иджыпсту къывжесӏэжынщ. Куэдми ящӏэ хъунщ, ауэ куэдми ямыщӏэнкӏэри хэлъщ. Лъэпщ щӏым кӏэух иӏэрэ имыӏэрэ къищӏэну хуейуэ гъуэгу тохьэ. Вакъэ, гъущӏ вакъэ ещӏ, баш, гъущӏ баш ещӏри гъуэгу тохьэ. Аращи, гъуэгу здытетым мащӏэрэ кӏуа, куэдрэ кӏуа, жыг гуащэм хуозэ. Жыг гуащэм къыжреӏэ, щӏым гъунэ иӏэкъым, кӏэух иӏэкъым. Сэ ар соцӏыху, сощӏэ, солъагъу, си лъабжьэр кууэ щӏым хохьэ, жи, си къудамэхэр уэгум йохьэ, жи. Сэ дунейр зэрыщыту солъагъу, бгъуэтынукъым, жи, а узылъыхъуэр. Арати, Лъэпщыр цӏыхухъущ-тӏэ, езым и нэгу щӏэкӏын хуейщ. Аращи, ар аркӏэ макӏуэр. Езым къилъагъу, езым и нэгу щӏэкӏыну, езым къикӏухьыну и дунейр. Арати, зэманышхуэ дэкӏа иужь къегъэзэжри, жеӏэр, жыпӏар пэжт, ауэ цӏыхум и фэм нэхъ нэхъ быдэ мы дунейм зэрытемытыр къэсщӏащ, мыхъуми ар къэсщӏащ, жери жеӏэ. И гъущӏ вакъэри лэжьат, и гъущӏ башри лэжьат. Иджы айтӏум сабий дыгъэ иджыри къафӏохъу. ӏуэрыӏуатэмкӏэ и кӏэухыр зыгуэркӏэ сыщыуэнкӏэри хъуну а сабий дыгъэр нартхэм жыг гуащэм къарет, мыр фхъуми, мыр фиӏыхукӏэ насыпыр фиӏэщ, вгъэкӏуэдым фи насыпри вфӏэкӏуэдащ, жеӏэж. Иджы сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуар а жыг гуащэ сыт зиӏысыр, ар дауэ, дахуэдэу абы ар а дунейр къызэрилъагъур, зэрызыхищӏэр дахуэдэу. Иджыри анэ хъуащ, анэм и гуащӏэри къищӏащ, дахуэдэу щӏы щӏагъри, уэгури, цӏыхум я дунейри, я псэукӏэри, ар псори дауэ абы къызэрыкӏуэцӏыхьэр, а лъагъуныгъэр дахуэдэу зэрыщытыр, мис ар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъури, дауэ зэрыжысӏэн, сыкӏуэцӏыхьэну сыхуей сыхъуа, исследовать сщӏыну сыхуей сыхъуа. Итӏанэ дэ ди тхып дыщэидэ мыст фащэ фащэм щыщ фащэм ипкъхэм щыщ дыщэидэкӏэ щӏауэ зы тхыпхъэ цӏыкӏу диӏэщ дэ. Ар иджыри Феликс Наков. Иджыпсту музейм иридиректор, иринэщхьэщ, ауэ колледжым сэ сыщыщеджэм щыгъуэ дригъаджэу щыта, абы щыгъуэ ар егъэджакӏуэт. Ар жыг гуащэу къилъытэт а тхыпхъэ цӏыкӏур. Мыдей си гъунэгъуу щыӏэкъым фэзгъэлъэгъуну. Ар пэжми пцӏыми сэ сщӏэкъым. Абы теухуауэ научнэ исследованиехэри щыӏауэ сыту щыткъым. Ауэ сэ как ну, сурэтыщӏу, сыхудожникыу ар щапхъэу къэсщтэфыну. Кӏэщӏу жыпӏэмэ. Мис абдейм де къезгъажьэри, сытетхыхьын щӏэздзащ жыг гуащэм. Сурэтхэр, эскизхэр, набросокхэр. Куэду сылажьэу щӏэздза, графикэхэр сщӏыуэ. Зыгуэр си нэгу къыщӏыхьу, зыгуэр зыхэсщӏу сыщыхъуам, зэхэздзын щӏэздза, сезыгъэджахэми сачэнджэщу, мес Мэзло Эдуард сурэт сщӏахэр езгъэлъагъурэ, нэхъ быдэхэр къыхэсхыурэ, нэхъ гупсысэ быдэ наӏуэ къэхъуахэр упщӏэкӏэ сщӏыурэ, апхуэдэурэ выставкэр зэзгъэпэща, проектыр зэзгъэпэща. Иджыри анимацие лъэныкъуэкӏи зы пычыгъуэ гуэри сщӏыну сыхуей хъущ абым икӏи зыгуэрхэр си нэгу къыщӏыхьэн щӏидзати, ахэри сщӏа. Ауэ сэ къызгурыӏуар выставкэр щызэӏухын хуей махуэр къыщыблэгъам щыгъуэ сыхыхьэн щӏэздза къуэдей дыдэурауэ къыщӏэкӏынт. Жыг гуащэм и купщӏэм сыхыхьэн къуэдей, зэхэсщӏэн щӏэздза къуэдейуэра хъунт абы и кууагъыр. Ар зэрыжыпӏам хуэдэу нарт эпосым теухуащ, ара? Нтӏэ. И пычыгъуэ щытщ. Аращ. Нтӏэ, мис ди нэтыным еплъхэми дэтхэнэми уи ӏэщӏагъэм сурэтхэм еплъыным щхьэкӏэ дэнэ кӏуэфыну пӏэрэ? Дэнэ етлъагъуфыну пӏэрэ? Инстаграм хэт? Нтӏэ, Инстаграмым сиӏэщ напэ Хьэлилэ Миланэ и цӏэу. Нтӏэ, мис. Миланэ Халиловэ, нтӏэ, абдейм дей итщ. Лэжьыгъэхэри абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэу анэм теухуауэ лэжьыгъэ бжыгъэ сщӏа, зыбжанэ сщӏари итщ. Графикэ сщӏари итщ. Иджыри иджы дыди нэгъуэщӏ гуэрхэми тӏэкӏу-тӏэкӏурэ сыхохьэ, нэгъуэщӏ темэхэми куэд гупсысэ сиӏэщ, ауэ псорикӏи иджыри сынэсым сщӏыну. Гурыӏуэщ. Нтӏэ, иджыпсту уи мистер Инстаграмыр къыдалъагъунщ тхьэмжэм. Цӏыхур къагурыӏуэным щхьэкӏэ дэнэ щытми. Мис мыращ. Милана Халиловна, KHALIOVA. Инглизыбзэкӏэ тхауэ. Мыдей тетхащ. Мыдей флъагъунщ я и ӏуэхур псори зэтетым хуэдэу мыдей игъэлъагъуэщ. Аращ, нтӏэ, Миланэги уэ зэрыжыпӏам хуэдэу къагъэлъагъуэхэм, къагъэлъагъуэныгъэхэм, выставкэм жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ теухуауэ тщӏэну дыхуейт. Мыри езанэт, ауэ нэгъуэщӏхэри пщӏауэ къыщӏэкӏынщ, нэгъуэщӏ выставкэхэм къагъэлъагъуэхэм. Абым тепсэлъыхьмэ, ди гуапэ хъунут, къэтщӏэну дыхуейт выставкэхэм ущхьэхуэу пщӏауэ щыту пӏэрэ? Хэкуми пщӏами, хамэ къэралхэми ущыӏами ар псори къыджепӏэну. Мы жыг гуащэр утыку къислъхьа иужь, Мэзло Руслан и гъусэу дызэхэту, ди лэжьыгъэхэр зэхэту куэдым тшащ ди гъунэгъухэми, Дагъыстэни, Шэшэни, Владикавказ, Мейкъуапэ, Мэзкууми дыхэтащ гъэ кӏуам Биеннале современного искусства Кавказа жери проектышхуэ. Сэ щхьэхуэу Баку сыкърагъэблагъэщ абыми. Музей ковра жери, абы инышхуэу, дахэшхуэу музей яӏэщ. Упщӏэ ӏуэхукӏэ, хэхауэ упщӏэ ӏуэхукӏэ художник куэд, сурэтыщӏ куэд, исследователь, музей лэжьакӏуэхэр зыкъом-зыкъом кърагъэблагъэри, лъэпкъ куэдым къикӏыу Америки, Венгрии, Санкт-Петербург, куэдым-куэдым, Тыркуми къикӏыу куэд зыхашэщ абымикӏи, икӏи выставкэу, икӏи лекциехэр, мастер-классхэр лъэщ дыдэу апхуэдэ насып къыслъысащ, апхуэдэ ӏуэху дахэ, ӏуэхушхуэм сыхэтыну, куэд зэзгъэцӏыхуну. Фӏы дыдэщ. Аращ, куэдым выставляться сщӏа, нтӏэ. Тэмэм. Нтӏэ, Руслан, Мэзло Руслан ди хьэщӏащ, ари и гъусэу интервью тетхащ. Нтӏэ. Ди гуапэт. Нтӏэ, мо Милан, илъэс къакӏуэхэм сыт хуэдэ мурад уиӏэ? Сыт хуэдэ проект бгъэлэжьэну уи гум хэлъ? Илъэс къакӏуэхэм сыхуейщ иджыри выставкэ гуэрхэр сыухуэну сыхуейщ. Гупсысэ сиӏэхэр лэжьыгъэ сщӏыну зыкъом си щхьэ илъщи, псомикӏи уепхъуэфкъым, псори пщӏыфкъыми, нэхъ зыхэхауэ, нэхъ гурыӏуэгъуэу щытхэр ахэр сщӏыну къыщӏэкӏынщ. Выставкэ ӏуэхур есшажьэ къэзгъэунэхужмэ, абы къыкӏэлъыкӏуэнущ, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зы проект укъыздрагъэблэгъэну, здыхэтын утыку, нэгъуэщӏ утыку гуэрхэми уихьэну, ахэр езыр-езыру лэжьэн зэрыщӏэбдзэжу, ахэри псори къоунэхуж. Сэ зы илъэскӏэ тӏэкӏу ӏэщӏыб сщӏа упщӏэ ӏуэхури, иджыпсту мыст псы хуэлӏам ещхьу, губгъуэм псы хуэлӏа ис къинам ещхьу, зызмыгъэнщӏыжу сыхыхьэжауэ ӏуэхум зэрыхъукӏэ сылэжьэну сыщытыну, зэрыхъукӏэ, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ, зэман сиӏэмкӏэ теухуауэ сощӏ, солажьэр. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэм уи мурадыфӏ Тхьэм уигъэхъулӏэ, уигъэхъулӏэ уи ӏуэхур адэкӏэ хъыбарыфӏхэри тхэтхэну, тхэтхэну, яни къыдлъэӏэсыну дынолъэӏу Тхьэм. Адэкӏэ мо упщӏэ къэзгъуэтащ Эркан итхауэ. Ар Къэпщӏэну хуейт, си гугъэмкӏэ ар и усакӏуэщ, хамэ къэралым щыщ, Турцием щыщ. Цым жиӏэр и фэр зэрелар индустрий хьэмрэ удзым къыхихарэ мыст, яни иджыри упщӏэр апхуэдэу жиӏащ. Цым, ну, цым, мыст, щэкӏым. Зэрилар сыт жиӏэу? Зэрилар, нтӏэ, сыт? Ар химия хьэмрэ зыгуэрэ удз къыхихауэ щыту пӏэрэ? Иджыпсту сэ сызэрылажьэ цыр зыри зыуи лаӏым, зэрыщыт дыдэм хуэдэу хужьымрэ фӏыцӏэмрэ и хужьымрэ фӏыцӏэмрэ зэхэлъу гъуабжэ мэхъу. Айщы сызэрылажьэр фэ цы лакӏэ зэкӏэ сылажьэӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, сэ си фӏэфӏщ фэ нэгъуэщӏ фэр хэмыту, мис иджыпсту къезбжэкӏа фэхэр, абыкӏэ сылэжьэну си фӏэфӏщ, иджыри зызгъэнщӏаӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фӏыцӏэри куэду-куэду зэщхьэщидзу щытщ, хужьри куэду зэщхьэщидзу щытщ, гъуабжэри ар дыдэращи. А фищым я зэмыщхь щытыкӏэхэр зэбгъэдэту куэду-куэду си гур из ещӏ зэкӏэ. Фэ, нэгъуэщӏ фэхэм нэхъ. Плъыжь, гъуэжь, удзыфэ жыпӏэну жыпӏэмэ, мис а фэ лахэм зэкӏэ сыхыхьэкъым. Ауэ абыи сыхыхьэну сохъуапсэ. Сыхыхьу щыту щытми, цыр химиекӏэ пхуэлэнукъым, къищтэнукъым цым химие лэчыр. Мыстщ, натуральнэ, ну... Удзым къыхихауэ щытщ. Нтӏэ, удзым къыхэхауэ, ящӏ хьэзыру щыӏэщ ар икӏи къыбогъуэтыр. Уэ езыми япэм зэралэу щытам хуэдэуи пщӏыфынущ, хьэзыруи къэпщэхуфынущ, ла хьэзыруи къэпщэхуфынущ цыр. Нтӏэ. Гурыӏуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Фӏы дыдэщ. Нтӏанэ, мо уи уэри журнал, сабий журнал Нурым гъуэзэджэ лэжьакӏуэщ. Ари щхьэхуэу бощӏ. Нтӏэ. Сурэтхэри мы журналым теухуауэ. Ара, уи лэжьыгъэм теухуауэ къыджепӏэмэ, Нур, мис Нур, Нур, нтӏэ. нтӏэ, Нур журналым. Нтӏэ, Ари хэкум щыӏэс урысыбзэкӏэ хьэмрэ Хьэуэ, адыгэбзэ, адыгэбзэкӏэ адыгэбзэ. псо, нтӏэ. Нтӏэ, адыгэбзэ, конечно. Нтӏэ, адыгэбзэ, ар си си сомыр къызэрызлэжь си ӏуэхуращ, ар си лэжь, си лэжьапӏэ, си сом къызэрызлэжь. Ари си фӏэфӏу куэду куэду мыдрей упщӏэ ӏуэху упщӏэ ӏэщӏагъэмкӏи куэду къыздоӏэпыкъу а сом, а сомри. Нтӏэ, сабийхэм щхьэ Нур цӏыкӏу, Нур журнал куэд щӏауэ 1323 лъандэрэ къыдокӏ ар. Сэ абы лэжьапӏэ сыщыувар пщыкӏух минрэ щибгъурэ, ой, 2016 год кӏэщӏу жыпӏэмэ. Мис абы щыгъуэ лэжьапӏэ сыкъащтауэ абы лъандэрэ сыщолажьэ. Куэду щӏэ куэд хэтлъхьащ нобэрей дунейм, нобэрей сабийм и зэрызиужьым теухуауэ екӏуу сабийм и фӏэгъэщӏэгъуэн хъунур, сабийм нобэ къыхих гу зылъитэм теухуауэ псори ар псори апхуэдэ защӏэ щигъуэтыну куэду куэду зэхъуэкӏыныгъэ куэд, щӏэ куэд хэтлъхьащ журналым и теплъэкӏи, и тхыгъэхэмкӏи. Хъарзынэ. Нтӏэ, адэкӏэ дэ сэ зэрысцӏыхум хуэдэу уи щхьэгъусэр Булат, ари ди къуэш лъапӏэщ, Уэрэд Рекордингс Темур Къуэдзокъуэ и гъусэу апхуэдэу проект иӏэси, ари сэлам гуапэ идохыжхэ. Уалейкум. Ди гуапэ хъуат зэтлъэгъуауэ щыта хэкуми ари интервью хуэдэу тетхауэ щытат. Нтӏэ, мо икэм деж Миланэ, дыгъэплъыт упщӏэ зыгуэр ятхами ди нэтын еплъхэм. Адэкӏэ деплъмэ, Ютых Турхьан сэлам гуапэ къуихыжащ. Сэлим Абу Бэрэк. Уалейкум. Сэлим ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ ӏейуэ ди гуапэщ. Фӏы Тхьэм къидгъэгъэкӏу. Миланэ, ату тыркубзэкӏэ ятхащи, къытхуэгъэгъу сэ апхуэдизу седжэфынуми, къызгурыӏуэфынуми. Ауэ къызгурыӏуамкэ мыст зыгуэрхэм дизайн теухуауэ зыгуэрэщи, нтӏанэ ар деплъынщ тхьэмыщкӏэм уи гъусэу джэуап нтӏанэ ептыжынщ. Белгэ Кип уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ Миланэ дахэ апхуэдэу итхащ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ Явуз Кая, Тамир Каплан Мола tebrikler, tebrik ари апхуэдэу ятхащи. Нтӏэ, мос икэм деж ди нэтыным думыхуу зыгуэрэ ди хьэщӏэ ди нэтыным еплъхэм зыхуэзауэ зыгуэрэ жыпӏэнумэ утыку мыст ухуитщ. Псоми упсэу жызоӏэ, си гуапэщ мы нэтыным фӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ къеплъа, къедэӏуа. Сэ сыпсэлъэреишхуэу жысӏэнукъым интервью лъэныкъуэкӏэ. Фыкъеблагъэ Къэбэрдейм, хэт Тыркукӏэ къыткӏэлъыплъми, адрей дуней псом хэгъэщэщ хэпхъауэ адыгэ щыӏэхэр иджыпсту къыдэплъӏамэ, Къэбэрдейм фыкъеблагъэ. Тырку лъэныкъуэкӏи дохъуапсэ ӏейуэ выставкэ тщӏыну, Руслани сэри, адрей художникхэри, лажьэ художникхэр. Тхьэм жиӏэми, ари къыдэхъулӏэнщ. Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ. Тхьэм фигъэхъулӏэ. Псоми узыншагъэ, но иджыпсту дуней гугъу, дунейм къекӏуэкӏ гугъу, ӏуэху гугъухэм теухуауэ псоми узыншагъэ Тхьэм къыдит. Амин. Тхьэм къихъумэ псоми мы уз ӏейм зэрыщытым хуэдэу ди жагъуэси, ауэ ари Тхьэм жиӏэм тӏэкӏу-тӏэкӏуми къэнэжынукъым, апхуэдэу дыщогугъ Тхьэм жиӏэм. Тхьэм къыфихъумэ ди лъэпкъ Миланэ ӏейуэ ди гуапэ хъуащ мы интервью зэрытетхам хуэдэу, уи зэман зэрыуиӏам хуэдэу ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Сэри си гуапэщ. Уи ӏуэхур, уи ӏуэху дахэщ, Тхьэ зыпхуэхъу. Итӏанэ уи мурадыфӏхэр Тхьэм къигъэхъулӏэ псори узыншэу Тхьэм дигъэт. Упсэу. Упсэущ. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм, ди нэтыным еплъахэм Тхьэ зыпхуэхъу жыдоӏэж. Тхьэ Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ Тхьэм жиӏэм дызэхуэзэнщ. Абы нэужь хьэщӏэхэри диӏэнущ Тхьэм жиӏэм. Фыкъыдогъэблагъэр иджыри зэ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу Тхьэм фытигъэт.